Kristu dv̀ng taq kèní vpǿì we pvlè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni taq nø shvgùn zàywà 49 taq yv́ng kèní dvgø yønge. Taq í lú pvlacè dvpvt nvgùn lúshìlv́m wàí. Nv̀ngbø̀ng mvrù møtrà kè gvray shaq cv́nshì we. Ngùr dvgùng nvng jùl nònggùn nø gvray svng ènóng ngà nøng. Nònggùn jùl pè angcèrì namaqe gvray svng ni ènóng ngv̀m nøng. Gvray ang bø̀ng svng zí vdu we ngùr dvgùng nø gvray svng ènóng ngv̀m nøng. Shànshér we gwálv́m ègwashì nøng sórí gvray svng ènoq nøng. Gvray angkà shaq nø nvmukdvrà tì mvdv̀m dvhø̀ bǿme. Pùngbà ngùr pè gvray nø muqdø gø̀me. Gvray angni nvmukdvrà tì gwalv̀ng mvdv̀mø muqdø gø̀me. Gvray angkà shaq nø jùl nònggùn v̄le. Gvray angkà shø̀n we nø ring nø ngø̀re. Gvray angkà shaqí tvnø shǿngrì giqòe. Jø̀ngjøng gvrayí Lebanu tvnø shǿngrì gvyaq mòe. Lebanu shìgùng svng nø angí nungwàcè dø jvp dvzv́ròe. Sirion mvrù svng gø poqlv́m ngvrv̀m dø jv́n dvzv́ròe. Gvray angkà shaqí muqsøng svmè vlvpshì dvzv́ròe. Gvray angkà shaqí zø̀mwv̀n vnvlòe. Gvrayí kadep zø̀mwv̀ng rvgaq svng vyø̄ lòe. Gvray angkà shaqí shaqnga svng angcè shøq dvzv́ròe. Mvlvngrì gø chaqchaq vshvp dvzv́ròe. Ang shànshér tø̀ngnu taq vl dv́ngte gø pùngbà ngùre wa dvshvngòe. Gvray nø tìnvl dvzv́rò dvgvp gø ang rúngdv̀ng taq koqkv́m wáshì yàngì. Jø̀ngjøng gvray nø ang rúngdv̀ng taq dvciq lvpat koqkv́m wáshìe. Gvrayí ang bashàrì svng nònggùn zí daqòe. Gvrayí ang bashàrì svng mòngzø̀ng lùng shvmv́nna daqòe. Dvni jø̀mciqrì ètánø nònggùn èlúshìnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmv́nnøng.